Sampai keluar keringat, sampai keluar keringat. Ya. Kembali ke posisi masing-masing. Kembali ke posisi masing-masing. Ini ditaruh di sini. Udah, udah. Udah. Boha di hamu suhut bolon nami. Ala partingkianta otik nama. Molo tung pe sahali manortor hita di nomor hamaranggi, sian pomparan ni Ompu i si Raja Manihuruk mandapothon hamu bona suhutna. Dos ma rohanta. Naung i ma tortormuna keluarga te. Gabe jala horas. Songon i ma pinasahat ma tu Ompu Ostin, roh ma, roh ma. Sian pomparan ni Ompu i. Molo au sian hasuhuton on ma jo da, Pak. Kontrak kan ia. Baik, bukan ya. Ah, jadi harus maratai ma tortor ni suhut. Oh, langsung ma roh hita na. Ah, hita na marhahamaranggi dohot boru bere-bere nami. Tong marpaksa tortor hita deh. Bus maruat ma mamereng hita partingkian. Siapa ma hita? Ya, waduh. Ya, malangkah, malangkah. Mundur, mundur. Horas, horas, horas. Boha, Amangboru? Gabe, Tulang, gabe, gabe. Nunga rade hami. Mauliate ma, raja ni tulang, di na sahat ma di alaman nami. On pe di na rade hami di na manjalo haroromuna. Jala nunga rade raja ni tulang nami. Asa hutomu-tomu hami hamu, raja nami. Amang pargonsi nami. Asa hutomu-tomu hami raja ni tulang nami, raja-raja jalo. Di ulaon partingkian, baen amang na hupartusi.